Tur ora e tram ku ta riba un trambaan tin preferensia. Pero pa regl'é mas mihó ku posibel a bin ku e bòchinan di tráfiko i a bin ku lusnan di tráfiko. Tin un bòchi nobo pa tur shofèr konosé e bòchi. E bòchi ku unda tin e tram pinta riba dje ta nifiká bo ta yegando un overweg. Den hulandes nan ta bisa overweg, sèkemen bo ta yegando un krusada unda e tram ta pasa. Esei ta indiká bo mester kuminsá baha bo velosidat, so kualke momento e tram por pasa. Dus bo mester baha bo velosidat. Ma na sierto krusada tin lusnan di tráfiko. Dus bo ta haya dos kolor di lus di tráfiko. Bo ta haya oraño, bo ta haya kòrá. Ora bo ta koriendo, bo ta yegando e krusada, anto e lus oraño ta sende paga, esei ke men bo por sigui bo kaminda. Manera e lus oraño kuminsá dal, kuminsá bira oraño fast, dus stret, e ta oraño, E ora ei esei ta nifiká bo mester kuminsá para bo vehíkulo paso e lus di tráfiko ta bira kòrá i outomátikamente e hefboom ta baha kuné i si bo wak ora bo bai ripará bo ta ripará ku e e tram lo ta pasando. Dus respetá e lusnan aki paso bo tin hopi posibilidat si bo purba take chèns bo tin e posibilidat ku e hefboom ei por dal riba bo auto. Dus mi ta haci un suplica na tur, mi sa ta algo nobo, na tur chauffeurnan cu ta core riba nos camindanan y foral den caya grandi, paga tino cu e luznan di trafico, paga tino cu e bochinan, regla bo felicidad pasobra Continuamente tin e tram ta corendo y pa nos evita accidentenan di trafico nos a haci tur posibel pa nos tin luz di trafico, pa nos tin e hefboom pa pa duna abo siguridad pa bo y tanto esunnan cu ta den tram.